i cidam le ihmut nuam maw taw, i ci a dam kei a le ihmut zong haksa ci-in ah na gen uh hi. Tuni in ah i gen in ah ihmut theih lohnate le ihmut theih nading gawmkhawm in ah gen suksuk i hih manin ah, hih dante i zuih zawh i ciapteh theih le pen ihmu thei vet keng tuni cih dan teng tawm zaw deuh ding maw. Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ah khat ve muak kik ing ei le maw. Tuni in ah bang thu gen ding hiam cih leh, mi pawlkhatte in ah thupi mahmah kei, tua dan khawng thupi sa keng a cih theih zel uh pen a thupi luate na hi thei zaw hi. Tua hi mah bangin ah tuni in ah mi pawlkhatte in thupi a sak loh hangin ah nang a ding, ei a dingin a nakpi takin ah thupi hi. In ah mipilte in ah zan khat ihmut theih loh pen zan tampi tak lup kik kul ahi ve. Tua hi ciangah ihmut theih loh pen a na gimhuai lua na hi ahih manin ah bangci lehang ihmu thei ding hiam? Pawlkhatte in sia ihmu thei keng khawng ci om thei ve. Tua hi tak ciangah tuate tuni in ah ihmut theihna ding maw, ihmut theih nadingin ah thu i theih ding poimawh ka sak tomno gen suk pak ni maw. Awle, pilna le khantohna lunggulh mi na hih leh hih KT channel subscribe na na piaksak ve maw. Le i thu a lut suk pah ni aw. In ah i ihmut theih lohnate cihte zong pawlkhat gen ding hang a, tua ciangin ah ihmut theih nading pawlkhat zong gen ding hang a, tuate gel gen kakkak lel ni maw. Ihmut suak ngiat lo cih khawng om thei zanzan ahi ve maw. Tua ciangin ah ihmu in ah i khanlawh khawng ciangah kihi bengbang thei maw taw. Hi bingbung ci diam aw, kihi bengbang ci diam aw, ki-om bengbang thei in ah i nuam vet lo ci ni, i khanlawh ciang zong nuam vet lo thei hi. Tua hi ciangah ihmu thei lo, zan khawng bangin ah gentehna in ihmu thei phial zongin ah thum vei li vei bang khang lo the thu leng bel ihmut pen a nuam lo ahi ve. Khang lo pahpah, khang lo pahpah in ah tua dan ahih ciangah ihmut cim lo ahih tak ciangah bangci i khanlawh ciang ahih kei leh zingsang i thawh ciangah zong pen i lu khawng gik in ah kihi nimnum in ah kihi niamnuam in ah i tha gik, i tha zang thei lo mate. Tua dan in ah kiom thei hi. Tua hi mah bangin ah ihmut theih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Nihna ah i gen nop in ah nilum tang pen awi ding kisam hi ci ei, mipilten maw. Nilum tang pen awi zelzel ding. Ahih theih leh zingsang nai 7 panin ah zingsang nai 8 no khianga nisuak danin bel sa in cin maw. Nisuak tung lampangte pen awi ding. Awi ding in ah na mailam ngat zel ding, na nunglam ngat zel ding maw. Tua pen nilum tang i awina hangin ah a nitak ciang ihmut khat pen nuamsak hi ci-in ah mipilte in ah amau a muh ngiatna uh pen na na gen uh hi maw. Tua ciangin ah phone tawh kisai in ah phone pen mek, mek lo liang lo ding ci maw. Phone pen mek bangci dia mek loh liang lah hi thei lo maw. Phone pen mek ding ahi zongin ah i lup ding kuan khawng ciangah bang pen ahih leh tua zahpi a mek lo ding. Tua ciangin ah phone i mek sangin ah ahih theih leh laibu khawng sim ding maw, lai khawng sim ding. Tua hi leh pen ihmutna lamah hong kai zaw hi ci. Tua hi ciangah tua dana mawk mekmek lo dingin ah phone khawng ut tantan mek ding cih bangin ah om lo zaw dingin ah laibu khawng sim zaw ding. Tua hi leh pen ihmutna lamah hoih mahmah hi ci. Tua ciangin ah lupkuan ciangin ah a thumna a lina ah coffee tawh kisai. Coffee lampang limlim pen ahih theih leh dawn lo ding maw. In pawlkhatte in bel ahih leh coffee zong ka dawn hangin ah ihmu thei lo tuam mahmah keng kisai kei a ci zong bel om thei in ah, ahi hang a tamzaw thamtham a dingin a kisai hi maw. Coffee pen ahih theih a leh lup ding kuan cih khawng nitak lam limlim khawng bangah pen dawn loh pen hoih pen pen, hoih pen pen hi maw. Tua ciangin ah ngana ah ihmut theih lohna pen i khualum luatna hang zong hi thei a, khuadam luatna hang zong hi thei hi na na ci uh ve maw. In ah khua nang pen khuadam lakah om in ah khualumna gam a pai pak na hih ciangah na khualum lua kizapzap in ihmu thei vet lo maw taw. Tua dan, tuate khualum ah nang kingei na seh khin mahmah napi cin khuadam ah va pai pak in ah puanza dal nih dal thum bang, dal li dal nga bang thuap kei in gik meimai liangin tua hi cianga ihmut nuamsa lo mate. Tua hi cianga i omna khuahun lum lua ahih kei leh vot luat hangin ah zong ihmut theih lohna pen a piang thei hi ci uh hi. Tua ciangin ah gukna ah lup hun maw. Lup hun pen ahih theih leh pen pongman ding. Lum baih dingin tho hak ding cih dan hi tuan lo maw. Lum baih le tho baih hi pah lel maw. Tua hi in ah, tua hi tak ciangin ihmut cim le cim loh dan pen video masa gen khin hi tak ciangin, a mipilte in ah a tuat uh ciang bel ahih leh nai 10 pan, nitak nai 10 panin ah zingsang nai 2, tua kikal sung bang bel i vaikin mahmah i neih ahih kei leh bangmah khoih lo ding, lum hithiat ding maw. Tua kikal pen lum hithiat hun ding a, a na gel uh hi in ah, tua hi leh pen i tha bangci dia hoih ci maw, i khuak zong hat ci in ah, tua bek tham lo a, ihmut pen pongman, tua dan ta in pongman in i lup nak a leh hoih ding. Gentehna in hih nai 2 i cih pen, nai 2 khit ciang tho ding cihna hi pah lo maw. Nai 10, nitak nai 10 le zingsang nai 2, tua kikal pen lup limlim ding cihna dan a ang gen uh hi zaw maw. In ah tua khat hi. Tua ciangin ah ihmut theihna dingin ah bangte kisam hiam cih lam ah lut lehang, ahih theih leh khaigah lam ah pen thawhbat pen hoih mahmah ci maw. Thawhbat pen ahih theih leh ne ding, tam nek ding kisam. Thawhbat tungtawn panin ah ihmut nopna zong om. Tua ciangin ah nahtang zong maw, nahtang zong hoih ci in ah gen uh hi. Tua ciangin ah nicia sih i cih nicia khawng zong maw. Tua ciangin ah mipe, mipe zong maw, mipe zong pen tam nek leng hoih mahmah ci maw. Hihte pen bangci dia ihmut theih nading lampi maw, hong hon hi ci. Tua hi in ah mi khat le khat bel kituak lian lo zong hi thei maw. Ahi hangin ah tamzaw thamtham kituak ding hi hang. Tua ciangin ah lupna tung pen lupna ding bek mah zat ding hi ci. Lupna tung pen lupna bek mah zang dingin ah cihnopna ah game mekna khawng, nasepna mun khawng, gentehna in puan khuina mun ahih kei leh bai-a tuamtuam khoihna a i zat ciangin i lungsim pen si lo ci. I lungsim pen mitcip lo. Ahih ciangin i lup kawma i kim i pamte kizawt thei in ah, i nasep ding khawng maban kizom ziau thei, ihmu thei kei leng maw. Tua hi tak ciangin ahih theih leh lupna pen lupna bek mah a zang ding, game khawng mekmek a video khawng etna zang lo ding, lupna sungah video en lo ding. Tua ahih kei leh video khawng awl taka na koih leh na ihmut theih loh ciang video mek ziau nuam ding na hih ciangin tua pen hoih lo hi ci. Tua ciangin ah kuana ah meitangsak lo ding hi ci. Lupna sung pen meitangsak lo ding. Pawlkhatte ciangin ah sun khawngah ihmute bangin ah hi leh, a mit uh pen puan vom tawh tun maw, a mit uh puan vom tawh tun cih dan. Tua ahih kei leh puan vom lo tawh zong khat peuhpeuh tawh tun cih khawng mawte. Tua dan a zangin ah tua zong pen tawldam tuam mahmah hi ci-in ah a kigen. Ahi hangin mipilte in deihtakin kan uh ciangin ah, i lup tak ciangin ah hih i pumpi, hih i khut i bante mahmah in zong pen khuavak ahi a om le khuazing a om pen thei hi ci mawk ahi ve. Tua hi ciangin khuavak a om le khuazing a om pen i khut i khete in, i maite in zong thei ahih leh i mit bek hi lo hi cihna ahi ve maw. Tua hi ciangin ahih theih nak leh i pumpi in khuazing laka om zel ding zong kisam cihna hi. Tua hi mah bangin ah mei pen inn sung khempeuh mitsak cip ding cihna hi lo in ah, a tang milmial cih dan khawng pian mah tawh. Tua hi kei leh inn lim lam tangsak in tua vangtang inn sung lam hong tan ding dan a koih cih dan khawng zong hi thei maw. Tua pen a hoih a gen uh hi maw. In ah ahih theih leh bel mei tangsak lo ding. Mei tang lo a lup ding pen a pil a siam le a thumute in bel gen zo maw. Tua ciangin ah zingsang nai 6 kim i thawh ciang ci ni, zingsang nai 5 pan nai 6 kim peuhmah in ah lam siau zo ding, lampi tawn a pai ding maw. Tua pen nakpi takin a kisam. Tua dan i hihna tungtawn in ah a zing ciang, a ki a nitak ciang i ihmutna, ihmut nuam ding hi ci. Hih pen a na sinna vuah lam siau limlim leng ihmut nuam lel lo hiam cih, amau zong a hoih zaw le hoih zaw lo thei nuam ahih ciangin a test na vua bangci dan a mu hiam cih leh, zingsang ah khat in lam siau in ah, nitak ah khat in lam siau in, lup ma deuh ah khat in lam siau. Tua pen kuate ihmut nuam pen hiam ci-in ah a et uh tak ciangin ah, zingsang a tua dan a lam a na siaute maw. Zingsang a lam a na siau a, a na lam paite pen, tuate pen ihmu thei zaw hamtang hi ci-in ah na na gen uh hi. Tua hi mah bangin ah zingsun nitak hih a sanna lak vuah zingsang a lamsiau pen hoih mahmah hi ci-in ah a na muhkhiat uh na hi hi. Tua ciangin ah na lu khiangah pen na lu pawlkhatte in phone mekmek in ihmut suak ciangah lukham a phone koih ziau hi ven maw? Tua dan a phone koih ziau pen zang lo ding hi ci. Zat loh ding hi maw? In ah lu le amah hi pen phone i cih pen setvan nam khat, setvan ahi ve. Tua ciangah i lu khawng tawh i khuak khawng tawh kinai lua khawng hoih lo maw? Tua ciangin ah pasalte a ding bang deuh in ah, tuma in ah siate in hong gen ngei khin in ah, jean pen khawng i ten ciang, ahih kei leh bombi i ten ciangah hih i bombi ip ah i phone en guang ziau hi veng maw? Tua pen tuleng kia baih cih dan bek na hi lo in ah, i pasal hihna dingin ah hoih lo thei hi ci. Uphuai lo tawh kibang mate. Amah hih i phone pen handset a hat mahmah hi in ah, koi teng pan ei hiam khat a phone tai pan a tua dan a i muh theih loh tha kilawn kha pen i phone in na hu baih ciam a tawh, tua hang a lai kingah. Tua hi in ah, tua hi mawk ahih ciangah hih a thahat mahmah i phone pen i phei khiang khawngah, i bombi ip sung khawngah i puak luat leh, hih i van pen thahat lo hi na na ci liang ahi ve maw? In ah tua pen gen kizom a gen pak hiang ei. Tua ciangin ah, lukham khiangah pen lukhiang khawng zong phone koih lo ding ci maw? Ahih theih leh hih cia i lup kawmah hih cih, i bat loh maw tawh, i bat lohna, phone khoih nuamah i lak ziau ah i bat lohna koih ding cih pen amau i deihdan hi zaw maw? Ahi zongin ah, i bat ah i koih ahi phial zong lak nopna phone call khawng lut vat leh i cih leh zong i lukhiang a koih lo limlim ding cia kihei phei a, a pam, bat pian taitai pian a bel koih zong hoih lel maw? A iang kinai luat a koih pen a na hoih het lo a na hihna pen kimu thei hi. Tua ciangin ah, ahih theih leh zukhamsa lum lo ding ci. Zukhamsa lum lo ding. Zukhamsa lumte pen a ihmut uh a nop hangin ah, a tho ciang a lu khawng gik meimuai in ah, a lu khawng vai in a tha khawng zawm gawp hi ci. Tua ciangah zu bang kham lo leh a dang khawng keu mang ci in ah, tua tak ciangah zu pen dawn lo a om ding. Lup ding kuan bang ciangin ah zu pen dawn lo ding, tua pen hoih in ah. Ahi hangah mi pawlkhatte in a tawldamna za ci in ah dawn zaw mate. Sun ciang na sem nuam ahih ciang a, na sep khit ciangah nitak lam ciangah zu dawn zaw in ah, tua dan om uh hi. Hi ta mah leh nitak a zu dawn pen a na hoih het lo na hi a, nasem gimte a nungzang khawng na in ah zu dawn ahih ciang a ihmut nuamsa maw, i pi pu pate in ah. Ahi zongin tua pen khangthakte dingin ah na na hoih het lo ahih manin ah tua pen i theih ding, zat het loh ding pen a kitheisak hi hang. Tua ciangin ah lup ding ciangin ah thu ngaihsunsun lo ding ci. I lup ciangah khat veivei ciangah ihmu thei lo i kicihte pen thu khawng na kingaihsun lua na hi thei e. Thu pen ngaihsut cih takah kingaihsun teutau mawkmawk thei hi. Tua ciangah i lup hun ahih ciangah lup ding bek mah ngaihsun, ihmut ding bek mah ngaihsun dingin ah thudang tampi khawng ngaihsun teutau nawn lo ding maw? Tua hi leh pen hoih. Tua hi kei leh thu i ngaihsutsut leh ihmut sip haksa hi, ihmu thei pak lo hi ci-in ah a muhkholhna uh na na om hi. Tua ciangin ah lum baih in ah thawh baih pen a hoih penpen hi in ah, ei thu um mite bang hi leh, zingsang tho baih in tua ciangin ah cih khawng tam mahmah hi ve, na zong leu cin. Tua ahih ciangah bangbang ahi zongin ah, lum baih in ah tho baih le hang ei a dingin ah hoih hi. Zingsang khuavak ma deuh ahih kei leh khuavak tawh kiton lian khawng in ah, siate khawng in ah thu genna gen theih zia bang om hiam cih leh, zingsang khuavak ma deuh le khuavak kikal lian takin ah vantung mite hong vak in ah leitungah hong pai in ah, tua takah thupha na ngen khate in ah thupha ngah hi a ci bang om ahi ve. Tua ahih ciangah, zingsang ahih theih leh tho baih in ah thu ngen in ah biakinn khawng pai leng tua pen a na thupi mahmah na hi maw? In ah nitak khawng nai 9 nai 10 dong i hahah pongmawk hanga thu hoih tam om nawn lo, thusia vive hi pian zaw ta maw? Zan nai 9 tungsiah lam bang pen thusia hi pian ta ahih ciangah tua sangin ah lum baih ziau dingin ah zingsang tho baih ding. Tua hi leh zong kina vak maw? Tua ciangin ah puan kigak lua pen silh lo ding ci hi in ah, puan pen a kigak lua silh lo ding. Hong gak phekphak lua liang khawng maw? Tua ciangin ah puan sah mahmah, puan tung silh cih khawng tawh lup phetphat zong Hoih lo a taktak in ah puan pen a zaw dikdek, a pan niknek, a zaw dekdek maw. Tua dan a, tua dan namte silh in ah lum leng ihmut nuam hi ci. Tua lo buangnai tawh kibang a hong gakte ta, tua dan nam tawh lup pen kigim hi ci. Hi zong pen man mahmah kha ding hi maw. Tua ciangin ah i taksa in ah ei bel tun kheguak khawng a lampai ngei nawn pha lo maw taw. In ah ahi thei leh zingsang bang tho baih dingin i khe pen tui buak kawt ding. Tua hi kei leh na inn kim bangah lopa kiak cih khawng bang a om nam ahih leh ling khawng ahi kei nak le maw, tua pen na kheguak a sik ding. Tua pen leidat le i kiak lampang i dat pen i nuntakna hi i body in ah a na deih mahmah veve na hi ei cianga maw. Tua pen va sik dingin ah i khe khawng va tat ding maw. Tua pen hoih mahmah hi. Tua hi leh i cidamna diang hoih in ah i cidam leh ihmut nuam maw taw. I ci a dam kei a leh ihmut zong haksa ci-in ah na gen uh hi. Tuni in ah i gen in ah ihmut theih lohnate le ihmut theih nading gawmkhawm in ah gen suksuk i hih manin ah, hih dante i zuihzuah i ciapteh theih le pen ihmu thei vet keng tuni cih dan teng tawm zaw deuh ding maw. Tawm zaw deuh ding, dam lohna hangah ihmu thei lote bel ei gen thei om kei maw, dam lo ahih ciang ua. Tin dam lohna lam tuan lo a ihmu thei lo pongmawkte pen phone zat dan khawng kikem in ah, puan silh dan i luppih puante khawng hoih takin ah en in ah, zu khawng dawn lo in ah, tua dan in ah, den ah i gen suk teng khempeuh bang kithei in ah kikem le hang ihmut pen hong nuam mahmah ding hi cih tuni in ah mipilte i genna tungtawn panin ah a gen sawn kik hi hang ei. Bye bye.